Kardom, aphrangsi Arson Lekthe channel kelang arat do-an aphan sitame neli pen aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lapen non nangkahumri mi atum aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pajir thiklo, kardom. Na neli non along abang video kimi ta vanvepinlo lapen vlogs sitame vanvepinlo lapen hirjir ta vanvepinlo. Apor chelong-edet ajok. Lasi pini abang pulote nanglitum aphan nangpaklang ponji lake nelitum han achuri, mane han kiri damji. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Non neli ta jo. Ture neli ahin achu vangbomlo lapen pu ekdom jo. Phere meme, phere meme adim si nelitum kedamlo non. Lapen lapu ne phit banghini ta lalo. Han kiri damji atumlo lapen longpen, pen jam ha, longpen chilo lapen choi jam ha si chilo jo. Mane pine nangburun si nangburun lok nang laso alam mane chephere si mane te longpen akeding chilo. To tangte nanglitum nanglang bomnon neli back side pensi nangpaklang ponpo. Okay guys, jo non abangke donmarli atum ahan abang long thekthedetlo jo. Lapu mehe abang attention dutlo, harpu lapen jirpo abang attention dutlo, Kaziranga asor abang ta. Kaziranga pen hati yang kan. Kan pu neli abang jata saman na chan ma pusi dunpong ya. Hini nang laku. Hidung kek ayo. Usurot beka. Tadi kami thuke ho. Han mang kelong-i ke pin la. Atom jo. Apen jo. Bang tang terus. Tanda kut, tanda kut. Nang ni. Nang ni. Ya. Oh, oh, oh. Chore. Yo, la Kaziranga asor abang ya, chore pinang yo. Oi, mehelo, ini lo yo. Dah, aku hanai. Tapi lang, itu lang nang yo. Aku bang kecor lo mane. Kan, singgul atum kan song ni, before dan foyer ni. Guys, nama ahan abang ritang lo jo, ahan abang nanglitum nangpaklang ponpo jo. Lake jo, amen chini ahan lo jo. Aja sitame ho la, nelitum paghor along nangpaklang ponpo. Lapen nelitum non abangke kedampo phang-ok pit ladak jo pamo mehai abang reel kuri. Jo ho. Lapu Kaziranga asor abangke reel kuri thek thek ta ho, neli abang kuri dunlo. Anpai neli abangke thek isop man he jo di. Naba kangting lo jo, apor penang dolo. Jo. Thekung lo de tahai lo, apor abang. Nate. Ulta rong lo nanglitum ahin abangke 6:25 lo. 6:25 PM. Finally, bangso. Lapen nanglitum tame Instagram along nang follow iknon, lapen. Anpai neli nanglitum aphan follow back nangpipo, lapen komat ma comment nangpinon, lapen comment nangpira neli haladak neli dak link piponpo. Instagram, Facebook page dolo. Laheni khuli alo neli nanglitum aphan than tengne boklo. Si nanglitum follow damnon. Anpai nangchinghon dunnon. Jo. Alo. Non abangke ho pan, mane liki me an si neli abang nangpaklang ponpo, lapen non abangke neli abang hidi sikhat pon mati diyo. Bang sok si sak pon thip lo, labang ke chokche detpo lasi. Ali keme lang pon ni, lasi. Ali kengkeng si dunpo. Dei, ha pan. Oh, finally non ke jo. Edeng nang ilo nampi jolo. Pia. Dak lo, lapen nelitum pamo reel bonai. Lapen upload ke lo, labang hai Instagram along si upload lo. Dak si mane reel bonai la Langmena along si neli sitame chepar dam lo mane funny action jat he. Anpar ke nang ke jo. Nampi aso. Kan ulok dah lo mane, harus serak, harus serak ko yo. Yo. Finally nang ke. Ran, ali lo. Lapen. Oh, nang chingnek lo nang ke. Oh, amang klang di thek nangpo. Yo. Kami nangpaklang kami ko alangtum ha. Video kakuri mat guys ne bang. Bek adong lo yo. Yo, lahenlo. Hala puta lo, lapen na puta lo. Yo. La kengjot te train nangli lo. Damret, damret nangpo. Ingkoi vannon, lapu damnon. Sakya vannon, lapu damnon. Oh, sai thak. Oh. Ki ho? Jo. Ajo kangting lo, langmepik, samjin tek ya senai ta. Lapen jo. Lapen la kopi apotsi korok korok mati la ikeng hedi long kar patikung hedi. Lason arki lo lapen. La train ali angbong pute kopi ma kedop te lake kamenthu ahormu lo. Lasi mo nangpi ta damji putang lason akungkung si damji ho jo la ne son hedi. Son arlo pameme si damji. Abang ajo, pamo reel kapanai apot ke kelang lok lo hai abang ke. Mane ansi chok mai chok tema laso abang kelang lok lo. Tangte pini a-vlog abang lapu-an lo, pading un nang lo. Pangton ponlo nang, pajut pon nang. Dei ha, bye bye.